Hola de nuevo mis amigos, bienvenidos. Hoy terminando las figuras de la serie de House of X para formar a nuestra figura de Marvel Tri-Sentinel. Y acá tenemos a Cíclope. Está muy buena esta figura, se ve increíble de veras. Nos incluye una cabeza intercambiable y acá el rayo que lanza de sus ojos, el efecto de rayo, y el último brazo para nuestro Tri-Sentinel. La verdad se ve genial esta figura. Por acá en los costados una animación, en la parte de atrás la misma animación solo que más completa, todas las figuras de la serie. Y por acá vemos el texto que nos dice: Cíclope reúne un equipo de mutantes para destruir el molde madre y erradicar la amenaza de los centinelas. Bueno amigos, veamos entonces a esta figura ya. Saquémosla y veamos qué tal está. Many minutes later. Y bien amigos, acá tenemos ya la figura de Cíclope fuera de la caja. Esta figura nos incluye un cambio de cabeza con el efecto de su Optic Blast siendo lanzado. Está muy bien esta cabeza, y al igual el efecto de el rayo que se introduce acá para darnos el efecto de que está lanzando su rayo, el Optic Blast. Muy bien, está muy bien hecho. Bueno, veamos la figura y luego le colocaremos este efecto. Por acá tenemos a Cíclope entonces. La verdad la figura se ve bastante bien. El traje está muy excelente. Los detalles me gustó bastante. Con su cinturón, el logo de los hombres X. Muy buena figura, la verdad. Para aquellos que les encantan los hombres X, creo que esta sí no puede faltar. Es una variante muy buena de Cíclope. Bueno, está bien amigos, vamos a ver cómo se ve esta figura con su accesorio cambio de cabeza. Y bien amigos, acá tenemos ya a Cíclope, ya con esta cabeza increíble, con ese gesto tan característico al lanzar su Optic Blast. Acá tiene ya el efecto el accesorio de efecto que se ve
increíble de veras. Muy buena figura de Cíclope, una excelente variante de este personaje. Su cinturón es una pieza aparte, muy bien detallada en color marrón, con la hebilla acá con la X de X-Men. La verdad, esta figura está increíble, amigos. Y bueno, con esto terminamos la serie de la Casa de X. Bueno, con las figuras que formaban a Tri-Sentinel, las que incluían piezas. Pero estaremos mostrando la última figura, que es la de Wolverine, la cual no incluye pieza, pero igualmente forma parte de esta colección. Esta increíble colección, de veras, están muy bien todas estas figuras. Y próximamente estaremos mostrándoles ya a Wolverine y finalmente al Tri-Sentinel ya armado. Bueno, amigos, espero que les haya gustado un montón este video. Denle like, suscríbanse si aún no lo están y nos vemos en un próximo video. Adiós.